Tuni nisim 24 Lhamul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Myanmar gamsunga dia Thadou nam mite chenna lah hoa gal le tol khohse toh lhonin Thadou nam mite ho in le lou dalhah a galjam le gilkel dangchah tho apun jing tah jeh in kithopina ngaichatna thusoh ahung kinei e. Naga le Kuki kiboina jeh a Naga mi gup ho thatlah a jao dia ginmo jeh a NIA hon Mr. Lunminthang amat u chu akhomite Molhoi Youth Club hon Lunminthang anat lou dan chule Molhoi te Kuki hilouva Thadou hi dan u phongdoh u chule TIM Thadou Inpi Manipur henga kipehdohna neita. Zeliangrong CSO Joint Tribe Council in ZUFJ chu Non-Cooperation Movement abol tai. Hiche thulhuhna hi Noney District Bichiang Village muna duty bola um Naga Village Guard ZUFJ in abol u jeh a Joint Tribe Council in emergency meeting toukhomna nei in a thulhuhna hi ala ahi. ZUFJ in melma Kukite toh kithutoh a Nagate anoise e tin CSO in themmo achanin ahi. Melma Kukite toh kipunkhom a Inpui, Zeme, Langmei chule Rongmei ho ahin noise le gotna khotah kipe ding ahi tin, chuche kiloikhomna chun ZUFK henga chihtheina ding thu khotah koitan ahi. Tuni nisim 24 July 2026 Friday nikho in Security Force hon search operation abolna uva Sangai Therpak area Patsoi Police Station, Imphal West District huop sunga galmanchah ana mandoh uvin ahi. Akimandoh galmanchah ho anoiya ahung kitahlang e. Imphal East Irilbung Police Station in ahuop sung Kirao Wangkhim Mamang Leikai a kon Ngangkham Thambou kiti mi khat kithana ama jinu kitohkhahna thilsoh a nat ho akipohdoh lou douna in JAC in Imphal Yairipok lampi a nidan 72 ban akou chu chelha tai. Manipur a nitin ngaichat lou theilou thil le lo ahin pu truck hin tol drive numei khat toh impact news kimuto chule hiche state pam langa kon thil le lo ijat ham hin pu truck driver hon hahsat genthei tona phabep ho impact news te henga thulhut nei uvin ahi. NPP Manipur State Unit na ding office a tunin Imphal Mantripukhri Mercy Land muna Meghalaya Chief Minister jong hi NPP President Conrad K Sangma in hondohna neitan ahi. Assam a tuilen in state lang mano jing mithi 45 lhingta, mihem 2.21 lakhs boiseta huhdohna natoh chelha jing lai ahin, ahung lolhin u deisah ahi. Nazira gamsung jan in thilsoh jan hi chun passenger flight khat airport mun a suh jouva alhaina ding lama kon alhai lha. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngai chu, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.